neubantu Bang Ni nyoe pat sebagai peumimpin geutanyoe Kabupaten Bireuen. Pakon perjanjian Gerakan Aceh Merdeka nyang lôn peugah bunoe. Keu bansa, uroe nyoe geupeudeb sektor ekonomi, baik pertanian segala macam, nyoe geupeudeb. Keu agama, uroe nyoe di Aceh, bila memang singoh Mualem kon duek inan, nyoe diobok-obok syariat Islam nyang lagée geupeugah lé ureuëng nyoe bunoe. Lhée boh, lhée peukara, nanggroe, bansa, agama. Meunan cit ureuëng nyoe. Jadi kon politik kepentingan, politik perjuangan. Hidup Mualem! Hidup Lumboi Dua! Hidup Bupati! Hidup Lumboi Dua! Ata bunoe phon buka na teuingat ni kan? Ipun, neukheun, nyan neukheun sigoe teuk. Dubena masyarakat Aceh neupeumeunang Mualem, kun fayakun. Neubantu kali nyoe Mualem sebagai peumimpin geutanyoe bansa Aceh dan neubantu Bang Ni nyoe pat sebagai peumimpin geutanyoe Kabupaten Bireuen. Pakon perjanjian Bukan lôn ajak seulama nyoe bahwa bak Muzakir Manaf hana layak lé tabi wewenang. Tapi di saat lôn kalon Uem Bus nyoe leubeh teuseuleumbung keujahatan, maka hana tabiarkan. Nyan Teungku Mukhtar. Gét, masing-masing geutanyoe kan berhak berpendapat dan boleh beda pendapat, na mantong nanggroe demokrasi. Cuma, Syeki, saboh hal yang sangat khawatirkan adalah jika Mualem terpilih sebagai gubernur, sementara di Allah, ya Allah, Allah. Bisa, ya kan, bisa i-drop. Man, ya, neukalon mantong ukeue nyoe. Nyoe Mualem hana geucok jabatan nyan, geucok sebagai, katakanlah, sebagai wali nanggroe, umpama jih geuduek sebagai wali nanggroe, geupinah ataupun geupeupiôh sementara ataupun kana ka tuha Teungku Malik Mahmud geuduek Mualem sebagai wali nanggroe. Nyoe insya Allah, insya Allah, Teungku Mukhtar, nyoe akan leubeh jroh. Teungku Mukhtar, seandai jih kon si Boy, ilôn ka kudukong. Jadi Muhammad Nazar pasangan, mungkin kudukong. Karena kuteupeue si Boy nyoe mafia paling jahat di baliknya. Meukosa luwai meu'en. Ikeuneuk jak cok gratis bak rakyat. Ikeuneuk jak cok gratis bak teuntra. Ikeuneuk jak cok gratis darah-darah ureuëng muprang. Nyoe hana neuteupeue lé ureuëng droe. Jak cok gratis dari teungku-teungku. Nyoe droe hana muphom. Nyoe keuh nyang lôn ingin cegah. Seandai jih kon si Boy, baroe ka kudukong laén. Nyoe harôh lôn paham. Bék tadukong lé Muzakir Manaf, tapi bék si Boy. Uroe nyoe lôn ka lôn teupeue di dalam. Lôn ka kuteubiet. Droe mantong na analisa, silakan. Semoga lôn hei rakyat-rakyat lôn bék sampai terpesona keunan. Ketika meusaboh droe, teuntra meusaboh, tadukong Muzakir Manaf, Jakarta han jeuet barangkaho. Baroe kana jeuet Muzakir Manaf, Irwandi jeuet drop, kana droe peucah. Kana dua boh kubu. Tapi kana uroe nyoe mungkin nyoe cara Allah. Tok dua boh lawan versus ureuëng nyang na ideologis versus dengan ureuëng yang memang mengerti administrasi sesuai dengan pemerintah Indonesia. Aceh beda. Hanjeuet tapeusaban, Teungku. Hanjeuet tapeusaban lagée-lagée nyan. Nyan tatinggai bak provinsi laén jeuet. Lagée droeneuh pike, asai carông administrasi jeuet taseurahkan. Nah, tapi meunyoe di Aceh hanjeuet, harus beuna dua boh kekuatan, ideologis dan masalah administrasi. Oke, lanjut. Gét, lôn tanggapi bacut, Teungku Syeki. Lanjut. Jadi, lôn tanggapi nyang geupeusampoe Teungku Mukhtar bunoe meukait ngon Mualem geupeugah dam pernah geuduek. Beutôi, memang Mualem dam pernah geuduek. Tapi sibagoe waki watée geuduek Doktor Denny sibagoe gubernur. Kon gubernur watée nyan Mualem, waki. Dan taluh kepada Om Bus, Pak Bus, Pak Bus kan kadang geuduek cit nyan sibagoe PJ. Jadi dari inan kan jeuet tatarek saboh tolak ukur, na perbandingan kedua-dua jih. Watée Om Bus geuduek sibagoe PJ, kiban geumat keubudoe inoe di Aceh. Peue na hal-hal nyang rayeuk that manfaat bagi Aceh watée geuduek Om Bus. Watée geuduek Doktor Zaini, peue na, watée geuduek Mualem sibagoe waki gubernur watée nyan. Peue na manfaat nyang rayeuk bagi Aceh. Oke, oke. Oke. Jadi nah, ka gét, gét. Sup. Jadi bék lé taperbanding ata nyang ka lewat. Bèk lé tapeubandeng ngon NKRI, karena lôn peugah bunoe, MoU Helsinki nyan ka gagal. Dan kemudian Aceh Merdeka ka gagal. Tetapi masalah Aceh nyoe hana lepas dengan kegagalan kedua-duanya. Maka di sinoe talakée tanggung jaweueb bak ureuëng nyang membuat kegagalan. Nyoe keuh last year atau last minute keuh. Nyoe nyang terakhir, terakhir. Apabila setelah geutanyoe tameusaboh droe, teuntara meusaboh, elemen laén meusaboh, tujukan kepada, tabri dukungan kepada ureuëng nyang na ideologis nyoe, ternyata hana jalan, nyoe dak tamuprang jeuet lom. Solusi laén referendum jeuet, revolusi jeuet. Tapi meunyoe taseurah bak si Boy, nyan akan meucut-cut lom sepanjang masa hana bataih. Karena watée keuneuk peugét perlawanan, han jeuet. Karena ka terbelah na dua boh kekuatan lom. Nyang saboh icok keu si Om Boy, nyang saboh icok Muzakir Manaf. Tapi ketika uroe nyoe tadukung Muzakir Manaf sebagai simbol bunoe, han selesai cit, ka seb alasan. Meunyoe si Boy jih peuleueh droe, kèe hana kuyue muprang awak kah. Ya muprang awak kah. Ikèe hana peue ka lakée tunjuk teuntara, kèe kon panglima, kèe kon peutinggi. Ikèe kujalankan lagée amanah peue nyang na lam Undang-Undang Dasar 45. Peue nyang teubiet anggaran meunan. Jadi nyoe jih peuleueh droe, nyoe keuh dasar. Nyoe dasar, watée lôn tamong na geulagat-geulagat lagée nyan eunteuk akan dipeuleueh su lagée peuleueh si Nova. Abéh teuh, hana tatuho plueng. Nyoe bék teujadi peungalaman peue nyang ka icok lé si Nova. Meunan, Teungku Ban Sigom. Beutôi, beutôi nyang lôn peugah Teungku Syeki beutôi. Nyang maksud nyang lôn neuk peusampoe bunoe, lôn peutrang bunoe, ureuëng nyang muphom administrasi nyoe leubeh bahaya. Beutôi jih. Pakon lôn peugah, nyan jih ipeukeulabée rakyat. Ibarat ureuëng carông uroe nyoe lam peukara administrasi, lhée jih ipeugét, jih ipeugét keu 300, 3000. Leubeh gét hana muphom that aju administrasi, tapi muphom keu rakyat, geuteupeue kiban keuadaan rakyat. Meunoe, Teungku Ban Sigom. Meunoe, Teungku Ban Sigom. Nyang jeuet koh ureuëng droe peugah haba lôn. Laén han jeuet koh. Nyoe peureulée inoe mantong ka ipeungeut. Nyang inoe ipeungeut lagée contoh lôn. Lôn adalah lôn woe keunoe Aceh untuk kudukong jih. Tapi lôn hai bi tampil. Hai bi tampil, yue duek bak hotel, yue moto, yue biaya. Tapi lôn hai bi tampil. Tapi su-su lôn dipakai. Teuntara nyang lôn himbau pakai. Meunan cit, teuntara-teuntara Tripoli sigoe sagai, simbol mantong. Dia hana itôb HP, hana lé komunikasi. Itôb mandum, hana lé komunikasi. Nyan indikasi nyoe ureuëng meuteungeue paléh. Nyoe meuteungeue paléh ureuëng. Maka ureuëng-ureuëng lagée nyoe han jeuet tabiarkan. Walaupun apapun yang terjadi di Aceh uroe nyoe akan dipeuleueh droe. Ka lheueh contoh si soe nyan, si Nova. Nyoe keuh dasar lôn peugah, ureuëng-ureuëng droeneuh bék panyang that neuseumiké, meunyoe memang mantong yakin neucit keu si Boy nyan silakan. Lôn ka lheueh kupeucontoh, lôn mantong ka kuteubiet. Nyang kukeucam Muzakir Manaf hana pri-pri. Tapi watée lôn evaluasi, leubeh gét ureuëng nyang takeucam nyoe mantong geutanyoe mantong na rimueng hana iboh kuréng, mantong meukuréng geutanyoe. Daripada tatamong keunoe nyang tabela maté-maté, tapi toh hana iboh yuem, ianggap mie. Nyoe beuntuk peue lôn. Oke, lanjut Teungku Mukhtar. Meunyoe cerita masalah teubiet nyan, Syekhy, Syekhy mungkin uroe nyoe teubiet lam Ombus, ya kan. Lôn ka lheueh gohlom peugah, 2012, 2011, 2012 sampai 2013, gleueng gaki dalam zikir. Yaitu Zaini Muzakir, ya. Mungkin almarhum Teungku Yahya Mu'ad sebagai saksi, sebagai ureuëng nyang peudong ormas ka nyang kamoe dukung nyan. Jadi, ilôn ka lôn teubiet 2013 kon, Syekhy. 2017 lôn dukung Bang Wandi. Jadi berdasarkan dua droe ataupun lhée droe nyang ka terpilih pasca perdamaian, Bang Wandi dengan Nazar, Zaini dengan Mualem, dan dudoe Irwandi dengan Nova, nyoe jeuet takalon, jeuet tapelajari track record rekam jejak, lé geutanyoe beujeuet tacok pengalaman. Peue kegagalan uroe nyoe sehingga geutanyoe sabe semakin terpuruk. Nyan harôh jeuet tacok pengalaman. Meunyoe nyoe lé geutanyoe han jeuet tacok sebagai pengalaman dan pengajaran, ukeue nyoe Aceh semakin runyoh, semakin hancô dan fangfo han ék takendalikan lé. Nyan, jadi nyoe keuh peureulée takaji penyebab kegagalan. Jadi kegagalan nyang ka lheueh teujadi nyan bék lé taulang lé, bék lé tabi keuseumpatan. Uroe nyoe ketika Mualem hana geuduek sebagai gubernur, katakanlah, apakah meuleumahkan peujuangan geutanyoe? Hana. Pakon? Justru seumaken kuat. Pakon, keutika Mualem geupeugah toe ngon Prabowo, adak hana geuduek sibagai gubernur, geuduek sibagai wali nanggroe, wakil wali nanggroe, keutua partai, ureuëng nyang toe ngon Prabowo, peue nyang geupeugah geudeungoe. Tapi meunyoe ka geuduek sibagai gubernur, nyan ka na pat imat. Ya, nyoe beubahaya, ka na pat imat. Tapi meunyoe geudong di sampéng ataupun di luwa pintoe, di luwa pageue, geukalon, apalagi geuyan toe deungon presiden terpilih, geubuktikan kalau memang geuyan toe deungon presiden terpilih, peugah, meunyoe kon Um Buih, meunyoe kon Um Buih, mungkin dicok I Nazar, mungkin dicok ureuëng laén, mungkin. Hana meuteumé paléh. Si Buih nyoe ka lôn kalon i Kosal dua meu'en. Iroh hana neurasa lôn uroe nyoe. Nyan ban ka dimainkan hana neurasa lôn. Kiban watée duek. Jadi keubijakan-keubijakan nyoe hana lé teuk bak ureuëng nyang na ideologis. Akan meusambong bak ureuëng-ureuëng nyang meuteumé paléh nyan. Abéh tayong. Leubeh parah lom keue. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droen. Jadi lôn nyang ka lheueh kurasa seulama 2 buleuen, kiban meuteumé paléh awaknyan. Na dilibatkan ureuëng laén keu lôn peugah, iba nan ulama, tapi jak di keudroe. Iba nan Tripoli uroe nyoe ka na teuhimbau, tapi hana ilibatkan Tripoli. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droen. Nyan tanda-tanda meuteumé. Oke, lanjut nyang laén lé. Lé bacut teuk, Syaki. Nah. Uroe nyoe geupeugah lé haba-haba, Um Bus meuteumé paléh, pertama korupsi wastafel, nyang keudua geubi izin tambang. Nyan meudua ka lheueh teujaweueb. Bahkan dalam debat putaran keudua, lé Um Bus cukup seunang, cukup seunang keutika Mualem geutanyong masalah korupsi wastafel. Uroe nyoe korupsi wastafel karab seuleusai persidangan. Ya. Korupsi wastafel uroe nyoe karab seuleusai persidangan. Tapi uroe nyoe nyang sangat takhawatirkan adalah tentang penggunaan dana BRA fiktif, ya, yang dialokasikan sekitar 15 triliun lebih di Aceh Timur. Ternyata baroe ka mulai sidang, baroe ka mulai sidang, ternyata lé jaksa diungkap bahwa dana 15 miliar sekian yang dialokasikan ke Aceh Timur yang merupakan bantuan fiktif, hana penerima nyan, nyoe ka terungkap bahwa nyan pokir daripada salah sidroe anggota DPR Aceh, Phon Yahya, thon 2013. Nyan informasi media baroe. Meunyoe hana salah, Phon Yahya nyan sebagai ketua DPR Aceh. Dan bak berita thon 2013, ketua DPR Aceh, meunyoe hana salah Phon Yahya, mendapat alokasi dana pokir sebanyak 135 triliun. Dan baroe ka terungkap, disebutkan lé kejaksaan bahwa nyan dana pokir daripada Phon Yahya, ketua DPR Aceh, mantan ketua DPR Aceh. Nyoe uroe nyoe, ho aliran dana nyan? Nyan berbahaya. Berbahaya sekali. Taakui han taakui, berbahaya sekali. Meunyoe memang beutôi-beutôi diungkapkan. Tapi masalah korupsi wastafel cuma sekian-sekian yang sangat nilai sangat sedikit. Hana seberapa lah tabayangkan. Ilôn na neudeungoe kalimat jih bunoe kon lôn peugah. Aceh nyoe beda deungon provinsi laén. Aceh nyoe na akidah, na ideologis jih. Aceh nyoe na ideologis. Na tamuprang, na sejarah prang, na sejarah komedi. Hanseb deungon na analisa ekonomi di Aceh. Nyoe harga diri, marwah nyang harus dipeutimang di ureuëng nyang na lam ideologis. Hanya seb tak bicara ekonomi. Apalagi ketika sidroe sosok si Bus nyang jelas na itikat hana göt. Nyoe leubeh bahaya. Maka lôn peugah uroe nyoe, nyoe lôn kumpuikan teuntra-teuntra keumbali lagée sot, rakyat lagée sot, mari tapeurkuatkan dilée kali nyoe jok keu Muzakir Manaf apapun resikonya. Setelah memang hana nyata-nyata, hana saboh keupastian, maka geutanyoe ka seb alasan untuk tapeugöt perlawanan lom deungon Indonesia nyoe ketika memang na intervensi daripada Indonesia yang membuat kondisi Aceh terpuruk. Atau memang taserahkan ke masyarakat kiban yang terbaik. Nyoe dasar Teungku Mukhtar, setelah lôn kalon di sisi Um Bus nyoe semakin terpuruk Aceh ukeue karena jih hana bertanggung jawab terhadap ideologis. Meunan Teungku Mukhtar nyang jeuet lôn sampaikan. Syekhi nyang lôn hormati, Syekhi nyang lôn hormati, meunyoe geuduek Mualem nyoe lôn ulang haba Syekhi. Mandum tulông simak. Geupeugah lé Syekhi, meunyoe geuduek Mualem, teukeudi Mualem gagal geupimpin Aceh, teupuruk macam-macam, macam-macam, teupuruk phang pho, nyoe geutanyoe akan talawan lom Jakarta. Nyan kalimat nyang salah. Pakon salah? Masa keugagalan geutanyoe tapeusalah Jakarta, nyan hai lôb dak akai. Kecuali neudeungoe kalimat lôn, ketika kegagalan nyan na intervensi. Kegagalan na gagalan intervensi. Tapi meunyoe hana kegagalan intervensi, jih takeureutok jih. Takeureutok jih, baru taseurah keu ureuëng laén, ka seb syarat. Nyoe kon gohlom sép syarat nyoe. Keuneuk jak seurahkan bak ureuëng jak cok boh mirah tok ipeuteh si Ôn Bui. Ka jeulaih-jeulaih jih hana itikad baik. Meukecuali jih na itikad baik. Takalon mulai inoe dari proses pemenangan. Nyan teuntra-teuntra ikeuneuk peungeuet mandum nyan. Tripoli cok suara kan lôn peugah goe. Istilah mantong hana itikad baik. Isinoe akan kehancuran tu di miyueb jih apabila nyoe terpilih. Nyoe ureuëng Rot teuh indikasi hana itikad baik, jelaskan sikit. Rot teuh. Kalau lôn peugah bunoe, kalau lôn peugah, lôn kalau peugah contoh saja saboh. Ha, nyang hadir lôn, nyang lôn keupruk habis-habisan, tapi lôn hana ditampilkan di sinan. Hana ditampilkan, arti jih geutanyoe hana dipeuperan sapeue-sapeue. Dicok suara mantong, icok boh ramah bul bicah tu, icok boh mirah lé awaknyan. Meunan cit teuntra-teuntra, di lapangan uroe nyoe. Lé peugah deklarasi ka itôb HP. Hana lé jawaban-jawaban sapeue. Meunan cit teungku-teungku dum nyan. Dari Tun Sop, nyang mandum uroe nyan ba nama Tun Sop. Tapi keukuatan Tun Sop hana ipakèk lé. Hana ipakèk lé. Mandum dicok simbol mantong, dicok suara daripada Tun Sop. Mungkin ureuëng droeneuh hana tamong dalam, lôn na di dalam. Nyoe contoh, lôn nyang peugah haba, lôn nyang teubiet, lôn nyang peugah haba. Mungkin ureuëng droeneuh akan merasakan, karena nyoe le that ka itarek diri uroe nyoe. Mungkin droeneuh Teungku Mukhtar, gohlom neurasa lagèe lôn rasa, silakan. Hana meudaleh. Tapi hana mungkin ék neupeungaruhi ureuëng laén lom, karena ureuëng laén teungoh iteubiet mandum. Lanjut Teungku Mukhtar. Diskusi memang semakin menarik, ya kan. Memang lôn galak. Diskusi lagèe nyoe galak. Walaupun geutanyoe beda pendapat semakin jauh, tapi kan hana emosi lagèe Syekh, hana emosi, ya kan. Lôn harap beusabe-sabe lagèe nyoe. Jadi, walaupun geutanyoe beda pendapat, masyarakat silahkan menilai, ya kan. Meunyoe tapeugah Ôn Bus hana ikhlas, ya kan. Ôn Bus sampai buleuen 2, gobnyan mantong sebagai PJ gubernur meunyoe memang hana geuék sebagai calon gubernur. Mantong PJ sampai buleuen 2, insya Allah. Kemudian, karena Ôn Bus ban dilantik sebagai sekda hana berapa lama, nyoe mungkin meunyoe tapreh pensiun, gobnyan mantong na potensi geuduek sampai 2027 sebagai sekda Aceh meunyoe gèt dengan Mualem. Tapi pakon uroe nyoe geuék? Nyan harôh takalon. Ya kan? Sekda nyan rayeuk jabatan sebagai jabatan tertinggi dalam pemerintahan di Aceh. Rayeuk. Meunyoe gobnyan gèt ngon Mualem, 2027 mantong ék geuduek sebagai sekda. Tapi pakon uroe nyoe geuék? Geuék karena geukalon potensi nyang ék calon-calon ukeue cuma Mualem, geukalon kualitas Mualem, maka beliau sangat prihatin. Dan nyan gayong bersambut ketika padum-padum droe tokoh Aceh nyang na di Jakarta, lagèe mantan ketua tim Taman Iskandar Muda, kemudian doktor macam-macam lah, termasuk Farhan Hamid dan lain sebagainya, profesor-profesor yang peduli terhadap Aceh, melihat kondisi Aceh nyoe dengan demokrasi yang cuma muncul satu calon dan dengan kualitas yang lagèe nyan, maka berpikir kiban tamunculkan calon yang lain sebagai wujud demokrasi geutanyoe. Dan calon nyan memang betul-betul ureuëng yang mampu. Jadi, jangan terlalu cepat menilai bahwa Ôn Bus nyan hana ikhlas. Ya, lôn rasa beliau sangat ikhlas. Jadi, maka lôn peugah, Teungku, nyang droen peugah nyan cara droen pikir hana salah nyan. Droe nan neupahami tentang kondisi di Aceh uroe nyoe. Di Aceh han sép deungon tapikir masalah ekonomi, tapi masalah perlawanan deungon Indonesia nyoe nyang leubeh kental adalah ideologis. Geutanyoe hana ingin Aceh lagèe nyoe merdeka sampai kapan pun. Tetapi ketika uroe nyoe na calon gubernur menghilangkan ideologis nyan, maka ukeue hana lé harapan-harapan nyan. Karena pakon, uroe nyoe nyan, pemuda Pancasila. Nyoe neupahami, nyoe keu dasar, han sép tajak pikir tentang jih mampu menjalankan ekonomis. Tapi nyoe menyangkut dengan marwah. Nyoe keu ulôn ingin mempersatu lom keu lebih tentara-tentara yang mengideologis sampai bèk terjebak geutanyoe dengan kepentingan gaya-gaya seumiki Ôn Bus untuk dipeuhanco ureuëng-ureuëng nyang na ideologis. Nyoe nyang harôh neupaham ureuëng Teungku Mukhtar. Bèk neukira ban ka imat lé si Ôn Bus nyoe ka langsung memperbaiki ekonomi, terus hana lé perlawanan di Aceh. Teuntèe meunyoe hana dijalankan lagèe amanah peue nyang teujadi bak MoU Helsinki, ureuëng Aceh nyoe terus melakukan perlawanan. Yang bisa mengajukan masalah penyelesaian nyan na kheueh di antara GAM dan RI. Nyoe nyang harôh neupaham. Hanjeuet dijalankan oleh ureuëng laén nyang hana sangkut paut dengan perjanjian nyan. Ha, maka kemudian apabila dalam thon terakhir nyoe hana jalan, maka rakyat Aceh siap untuk melakukan perlawanan lom. Meunyoe bak si Embus ka nol lom, ka ilakukan nol lom, berarti hana teumpat lé peugah perlawanan. Ka dipreh 50 thon treuk. Ha, meunan Teungku Mukhtar. Mungkin silahkan geutanggapi laén lé, bèk tanyoe dua mantong, nyang laén. Lanjut, nyang laén, nyoe di lôn paléng jeuet lôn cok sampai poh 12. Nyoe mantong sakét pai lôn nyoe. Tapi karena lôn kalon, bèk sampai nyang ureueng nyang lôn tarék-tarék lam Embus uroe nyoe hana jiteupeue peue alasan lôn teubiet. Alasan lôn teubiet, karena di balik si Embus ngon si Kausar dua nyan, keuneuk mainkan bahwa untuk peuhanco ideologi Aceh. Nyoe hana teurimong, apapun bentuk jih. Walaupun dipeukaya Aceh, ketika ideologi hancô, nyoe hana teurimong. Oke, lanjut yang lain. Jinoe lagèe nyoe, jinoe Ceki. Ceki hanjeuet cit cok keusimpulan lagèe mantan-mantan kombatan inan hana dipakai atau nyang geupeugah Tripoli. Karena Ceki kan cuman geukalon kan cuman nyang di muka jih mantong, tapi di panggung belakang kan hana takalon. Jadi, cobalah Ceki agak mendalami lom, jadi leubeh nyan jih, leubeh netral lagèe Ceki nah dalam hal menilai hal peukara nyan. Karena le Ceki nyang istilah jih tanyoe nyoe meurumpok nyoe hana meusti bak di muka umum, hana meusti bak panggong. Jadi kamoe na komunikasi-komunikasi Ceki nyang memang nyan hana peureulèe untuk tanyoe tampilkan, hana peureulèe untuk tanyoe pamerkan. Jadi na hal-hal strategis nyang kamoe bahas. Jadi, peue nyang Ceki cok keusimpulan, mungkin bisa jadi, meu'ah Ceki kan, bisa jadi nyan berlaku jih cuman bak Ceki mantong, bak ureueng laén mungkin belum tentu lagèe nyan mungkin Ceki kan. Göt, ka lôn peugah keu unoe, lôn kucok sikap lagèe nyan nyang kualami. Kan ka lôn peugah, mungkin ureueng droe hana meunan. Lagèe lôn peugah ureueng nyang dari Pidie Jaya, satu je. Nyan sabe toe ngon si Omboi, göt that peduli, hana meudaleh lôn peugah. Ureueng droe jalankan asai nikmat, aman, nyaman, ngon jak, hana meudaleh. Tapi lôn kalon nyoe na indikasi nyang memang keujahatan teuseuleumbong. Nyoe leubeh bahaya. Nyoe nyang lôn peugah. Ureueng droe ka lôn peugah unoe. Memang nyaman, dipeduli, watèe neutelepon, dibeuet, watèe pakat jak, ijak, kan? Na lah komunikasi. Silakan. Lôn hana apa sama sekali. Karena memang nyang lôn rasakan dan rakan-rakan ureueng nyang ka itelepon lôn lagèe nyan. Lagèe nyan memang dimanfaatkan simbol-simbol kekuatan oleh jih untuk awaknyan jeuet jirauh kekuasaan. Tapi untuk dihargai ureueng hana. Ya, nyan nyang lôn rasakan. Oh, ternyata nyang droeneuh rasakan beda. Silakan lôn peugah, hana meudaleh. Lôn peugah na rakan-rakan 01 bèk eunteuk neupeugah nyoe gara-gara droeneuh Teungku Ceki, kamoe deungoe alasan-alasan droe, kemudian kamoe meudukung Omboi. Dinoe kemudian droe ka neuteubiet. Ha, ketika kejadian nyang lagèe lôn peugah nyoe, neupeusalah lôn nyan bèk lé. Karena lôn ka kunyatakan lôn teubiet. Lôn hana lagèe kubayangkan nyang teujadi sinan. Hana lagèe kuharapkan bahwa Aceh nyoe na saboh perubahan ukeue lewat Ombos. Malah na indikasi sangat berbahaya ukeue. Maka lôn teubiet. Ha, nyan ilôn keuneuk bri penjelasan. Oh, ternyata Teungku Mukhtar, Teungku Gap. Oh, hana lagèe Teungku Ceki peugah. Kamoe kon meunan. Silakan. Kalau peugah, silakan. Hana meudaleh sama sekali bak lôn. Hanya di lôn ingin lôn klarifikasi pakon lôn kuteubiet dari 01, nyan keuh alasan lôn. Oh, hana cocok, hana masalah. Oke. Jadi lôn kira ureueng droeneuh berpendapat hana meudaleh kiban nyang terbaik meunurot droe, silakan. Yang penting nyoe sampai poh 12 lôn tôp. Nyoe mungkin na sidroe sasoe teuk. Silakan peugah haba ban sigom, silakan. Terima kasih, Teungku Ceki. Sebetul jih hana pula that lé taberpendapat, cuman tinggai pengarahan yang lebih tepat jih kepada bèk meuramah, bèk meuramah ata nyang hana beutôi lé, ka meunan. Harapan tetap keujroh, hana nyang meuharap keu hana göt. Jadi, pertimbangan paling rayeuk tetap lagèe nyang ka berjalan, nyang ka ijak lawét nyoe. Ha, teumeung duek siat sibagoe PJ, tapi hana saboh, peue takheun, hal nyang sangat berfungsi bagi Aceh watée nyan, watée geuduek sibagoe PJ. Gobnyan kon sekda, rayeuk lah jabatan inan bak Aceh, bak pemerintahan Aceh. Nyan geuduek lom keu PJ Om Bus. Jadi meunyoe peukara keu Mualem uroe nyoe ineuk peugah leubeh teupat keupada Om Bus nyan duek, pakon Mualem hana teupat, nyan ka salah laju. Karena hal yang sangat mempengaruhi pusat nyan ketika memang Mualem duek sibagoe gubernur nyan, nyan keuh bah peukara posisi tawar bunoe, beuthat pih gobnyan sidroe gubernur iboh atô lé presiden. Tapi kan Aceh na kekhususan, han jeuet iboh atô langsong lagée jok instruksi sidroe panglima keu prajurit, kan hana meunan jih. Ha, karena meunan payah talhôh cit trok keunan. Ha, jadi kekhususan Aceh nyan nyang mantong na jeuet peutimbangan keu rot Mualem. Mualem nyang jeuet peutimbangan. Göt meunan mantong lôn dari lôn. Oke, lôn kira lôn lakée meu'ah ureuëng droeneuh, oh, mana nyang lakée ie. Baru teuk lah, leubeh lah. Tapi poh 12 lah. Lôn tanggapi bacut, izin Zaki, lôn tanggapi bacut. Sigom, karena ka dua geu geuulang peue peran Om Bus selama jadi PJ. Ka tateupeue bahwa Om Bus nyan jeuet keu PJ cuma sekitar 5 buleuen. Karena minimal baru bisa mengelola anggaran adalah setahun. Sementara Om Bus cuma 5 buleuen, apalagi bak awai thon, cuma menjalankan program ataupun perencanaan program nyang ka na daripada akhé thon nyang ka u likot. Cuma merealisasikan, karena geuduek bak buleuen 2, hana lé bicara anggaran, nyang pertama. Nyang kedua, selama 5 buleuen Om Bus duek sebagai PJ, ya kan, nyoe mendapat apresiasi keberhasilan dari pemerintah pusat melalui Kemendagri, Tito Karnavian, Profesor. Beliau sampaikan ketika pelantikan PJ pengganti Bustami, yaitu Doktor Safrijal. Nyan nyang sampaikan apresiasi pemerintah pusat kepada kinerja Om Bus. Peue kinerja? Di antaranya, selama 2 thon persiapan PON selama PJ Marzuki, nyoe sangat lambat. Pembangunan infrastruktur sangat lambat. Tetapi selama 5 buleuen, Om Bus mampu menggenjot pembangunan infrastruktur PON, ya, yang pertama. Yang kedua, masalah pembebasan lahan jalan tol, ya kan? Makna pembebasan jalan tol, ureuëng po tanoh ka ibi, ka diizin dengan harga yang disepakati. Nyan maksud pembebasan lahan. Masalah gohlom dibayeue, nyan teuntée na mekanisme pencairan dan sebagainya. Nyan hana lé urusan Om Bus. Urusan Om Bus, tanoh nyang ka gohlom diizin lé masyarakat bak peugét jalan tol, ketika geuhnyan duek ka geuselesaikan secara hukum, secara sesuai aturan yang berlaku, ka selesai. Masalah gohlom jok péng nyan belakangan, nyan urusan ngon nyang laén. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, jadi, le lah padum-padum boh hal, selama 5 buleuen Om Bus duek deuh keberhasilan. Ya. Oke, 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 oke. Hana peue panyang lé nyan. Hana peue panyang nyan. Nyan ka urusan untuk gubernur ngon pemerintah Indonesia tu. Nyang paléng lôn keuneuk peukuat uroe nyoe adalah, deungoe. Aceh nyoe han saban lagée provinsi laén. Harus tapeuseuleusoe dilée masalah jawaban peue bendera, peue hak-hak laén. Meunyoe hana jeulaih, nyan baru tatinteung ureuëng-ureuëng nyang na berkaitan dengan perjanjian MoU nyan. Nyoe keuh tajok kalimat terakhir nyoe. Bék na bahai ata nyang Indonesia peue-peue nyang galak jipeukeunong. Tapi kata nyoe beda dengan provinsi laén, maka uroe nyoe harus tapeuselesaikan. Bék keureubeuen bansa sia-sia. 20 ribée keureubeuen bansa. Merdeka gagal, MoU untuk gagal. Nyoe tajok lom keu ureuëng-ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih na itikad untuk dipeuhanco ideologis. Leubeh beubahaya lom. Maka sinoe keuh lôn peugah, seumoga nyoe tajok sigoe treuk nyoe karena keubutuhan peue. Om Boy, nyang pasangan nyang keudua, seandai jih na Muhammad Nazar atau ureuëng laén, kemungkinan geutanyoe jeuet tabi perbedaan di antara keudua nyoe. Meunyoe Om Boy ka jeulaih nyoe antara marwah Aceh dengan ditamah untuk menghancurkan marwah sesuai dengan ideologi. Nyan mantong jih perbedaan. Meunyoe lheueh nyoe han selesai, dong beukong. Nyan mantong. Jadi, bék lé that-that peugah haba nyang program gubernur ngon Jakarta. Oke, lanjut, Om Boy. Nyoe ka habéh nyoe. Bacut, bacut, lôn tamah Teungku Syeki. Kasih, kasih. Pak Om Boy, lôn tanggapi bacut jeuet nyang pernyataan bunoe masalah pembebasan lahan nyan. Hai, neutup droe lé Om Boy peugah haba. Kan maksud jih, jeuet bacut nyoe karena watèe pih mungkin tôp, Pak Pres kan. Lôn menarik sanyoe pernyataan Teungku Mukhtar, ya. Tapi singkat jih meunoe mantong. Bèk lé tabahas masalah sikap Pak Pres, nyan teuk jeuet kali laén. Lôn tanggapi masalah 01 02 mantong, ya. Lôn pike meunoe, Teungku Mukhtar. Nyoe meunyoe lôn pribadi, lôn kalon Pak Bus nyan mansaboh ju nasional. Dan menurut pandangan lôn, program Pak Bus nyan menasionalkan Aceh beuleubeh nasional daripada provinsi-provinsi laén. Model jih nyang keu Orba ju keudeh. Berarti meunyoe droeneuh umu ka watèe 40, mungkin na neurasakan masa Orba pakriban. Nah, jadi bèk lé meuceukeut masalah tanyoe muprang 30 thon, tôp buku ju meunyoe ngon Om Bus mandum nyan. Sementara geutanyoe uroe nyoe tapiléh calon pemimpin Aceh atau gubernur Aceh berkaitan ngon 30 thon muprang. Soe mantong, kebetulan uroe nyoe hanya dua droe kandidat, 01 dan 02. Bak 02 kebetulan Mualem nyang ék. Ideh keuh nyang na mantong meucilét. Jadi meunyoe tanyoe basa Aceh, daripada putôh gèt geunténg, bèk putôh habéh. Meunyoe rot 01 ataupun rot Om Bus, bèk lé cerita ju ata tamuprang 30 thon. Tôp buku, hana kaitan sapeue. Berarti geutanyoe akan leubeh nasional daripada provinsi laén nyang keu nyan program ju. Berarti lagèe masa Orde Baru jameun ju. Nyang meunan, jadi bèk lé meuceukeut atra-atra nyoe. Tapi jinoe tanyoe nyan hanjeuet, tanyoe berkaitan ngon 30 thon jih. Nyoe lôn pike poin jih. Nyan lagak that. Nyan mantong. Nyan lagak that. Luar biasa. Siminit droe bri penjelasan, ilôn karab meujeuem-jeuem, karab meubuleuen-buleuen ata lôn bri penjelasan nyoe. Pakon kemudian lôn harôh lôn balek bak 02, nyan keu dasar. Karena kalau Om Bus, seandai jih kon Om Bus, nyan lôn ulang-ulang. Mungkin hana kudukung cit Muzakir Manaf. Nyoe na nyang laén mungkin nyang leubeh carông. Tapi ureueng nyang na ideologis, nyoe keuh hana muphom-muphom sabe Teungku Mukhtar nyoe. Karena mungkin di gobnyan galak beu Aceh nyoe beulagèe Medan miseujih, bèk na lé sejarah-sejarah ideologis. Nyoe ureueng Aceh mayoritas han teurimong lagèe nyan. Han teurimong. Nyoe keuh keuneuk peungeut lé Om Bus. Jak ba nama Tripoli, cok suara mantong. Ecek-ecek awaknyan mantong lam mempertahankan ideologis nyan. Ipeungeut teuntara-teuntara awak nyoe, nyoe maka hadir lôn, bèk sampai keumah ipeungeut. Jadi lagèe mantong Teungku Meutuah lôn akhiri, semoga singoh tasambong lom, ureueng droeneuh hana Lôn jak tanggapi.